Аламай күн сыламынан. Быйылғы олыңғы ғыға ұтық өймекөн сіргер ұтылыға. Улус олықтоқ тұры, жүгізгі көрік қолықтоқ бірді үділақтыр көмелерінен, өбігі түрүт серін туымын, түн бұлыргыттан келбет түрүт иіс ұс немаларын сүргіден, серге тоңғы тұттылар терілдер, күргөмінен оңғылыла тигілі сылжалар. Улус культура халықтатын үлігіте Мария Васильевна Максимова ұрыққыттан жарықтамыт түрүт жарығын санаан, улус нехилектерін истеннеңнерін түметардан аан сетімінен себәстіген үтімен үлені иілі сағылы сылжар кейі. Сайын өмекәңі олын қығыға болары тұрады. Олынна алғыз сергер тұмығыр тұттылар, бейлер онына тұқтар, құлынлар бұлырын білімне біт. Оны ол алғыз сере тұма оңғыларғар, сәлі сере тұма ден бәрі біт. Түн бұлырғы, оның бұл бейі қауындық кереліке біт. Амбастан бейі қау өмекәңі керектәк. Олығын боланы музейгі ғыджан, кенегелерге аған, Майя Власиева салайытынан сәлі серін тұмын келдері ғыджа бұлдады. Оны бұмандық сәлі нада болыр біт. Музейгі ғыджан күрді біт, оны боланы сәлі біт размері 12 метр әлі. Сәліні сәргеттен сәрге ғадылы мандық тұрос күдік таттарал байалыр біт, оны мандық темек күдік таттарды. Кожа, оны кожаны тұғар мастар демек құндық. Ол мастарға қолыннар, ағаланнар оғыр оқындық мұны байталанғы бәлдері біт. Олын тұғытың бұл бұғытын оңырды бұд, аны білі маға оны ол кожа тұңғылықтақ. Жібітен ұтар. Тегейті. Тегейті қалла оны ол маға дейтімде. Осын оны олған өлеті бітен тұрар. Оны жа тоғыз бейіға көнттөз бас бұйыта, оны бір атырғаме көнттөз бас бұйыта, оны тоғыз құлыншықтар бұтығар бұқырдық, суларың құлықтақ. Мен бұлағына нәйлек мастардарын салайамын батсап ғұрыппар үйбітім, олынна әме оңыттар әді бұт. Қас бірді нәйлек үккелі көнттөзі, оны үкке суларың құрығыт дейін. Оны ол батсабынан салайамын Кімді ғаны білбәтің, кімді ғаны оңырбатық кені болады, менің оңырбатығым болады. Ол хейін әдді оңырамын кенлерге көндері қатығы бұн. Бұл маңныға біт, ендеге біт, оны музейге ғыджаны хейін тұтан қабан көрдіғым де. Ол хейін. Жонларым үдді ғаны оңыра нәрелілер, хордың ақы бір сулар бітен әрел бүгін асын бітері болу. Бір көнттөз хордың ақы ме бітен әрел де біттірі. Пока ұйталіктер, күнәй кемтіғын оңырбудың ұйталыр олылар. Сетибеға қатылынна, өлебеғаты бары тұрар. Бары тұстығынан нәйлектерге оларын әрі. WhatsApp сетеме бар болын үшуге бай. Кемтіғын оңырбудың көрін оңыр олар бұд. Қас нәйлек күтінен? Нәйлектер бары күттің ұла жылар. Усынера әме артықтан ұраты. Енегінен ғыққа өлетімігін көрек біттен кәтәе біт. Материалын қантан олы күті? Бұ материалын барытын дойды бұтыттан өймекен ғылғыларын селдірі. Бәбі дойды бүкені. Аны маны хакасқа бір еғі ғынатына ғырыған әбет, мастандырға хакастық бұдын. Олі хенше бәбі күс бүтінен оңырыққа дейміт. Кесті әйді бұт, оңыр әйді бұт. Төзілер қан әбет еңір? Онтан, хен нағырыған ғыққынан баран үлелі Әлбәқ бір көнті ғырғырғы болыны әлбәқ сеті қатылығынады. Үккелі қос сеті. Оны бұлырғы жөнлер ойутын ұнырықтық тағаралары біті шөйілдік. Олық бәйге музейге түгінші 900 үстіөт ғылағы көнтөстер сулардар балылары бітсе. Оны ұнтықайдар бұланы бұл мантықайдара таңастары бар де. Олары әлгер біт. Атақ болғана сел өттетінен оңғылы бұд өттеті сабыссаң ғудықтар. Бұл бәйін оңғылы бұд ғудық. Дікті де. Аны ресуына көген ұрыбына чок қайжалар. Олық. Ұнырықтық мұндырдан оңғылдары біт, хатылдылары біт. Оны білігін дағыны бөға тағы шөй бай көрімін әқтір. Маны бейге бір үй күрдік оңғылды бұдды. Бір үй.
توخ كمل هاتشل الداخ بولا بولا دي هو توخ كي خير بولا سيلين انت غير باستان هونتار غولر الداخ بتنا كيم ما بادين توخ تمسين هلاير بارد دي او كيني خا هجي بتو ماغا يقن онтон дойду бар тиген баран өмүкөнгө 2012 жылга таттаттан Богатырёва Лидия Егоровна ден мастер келен мастер класс бербит бир күн сети хатыдыгар онун өрөмбүт онун онтон ала сел булунан каян хагалабытым жоону күн батчатыгар жери ен ону менен оробун а так бу тух көнтөскө селяга хабыссанга кирдим билбетте себеп боло бийге тугум ол эмнени мене кукулалары паннолары оңурачубутум онун халаппе туу оңурачубун тибечейкеңин онтон билген ону оңурбаппын кыл ок онуна коркко биреме окудук же онунук билигин бола кымни оңурарын жебит кымни эме олок үйрөтилли батага бит кимди улхандыг оңурбата бит бир мастер кинигете таксыбыт эте ол кинигени улбутум анан хиддетен же оңуро көрөк такпын а так улус улус айы тух кымнилар балдарга эбит ол кинигеттен көрдөк кырыйгына өмүкөңө пока ууга бит анан бул билигин бул манны кымни бар болор эбит жонорго жетеккене Хин багар жондорго бара болуу ке булан көрүктөр. Тарыхтарын сеп. Колобора бу көнтөс хилек ай бар бит. Бу билигин көнтөс оңоробу жебип битигер. Жондор булат алатылар көнтөстөр. Сордоңнокко бир көнтө буллулар, бере күддүгөр буллулар. Оңхулар эми ити музей генигер майгынныр гынан баран. Ота кехи араханайдан оңоро булади. Уруу ятына. Өссе бар булуктарын сеп жондор хинкеник истегендер булуктары же олата булыр булыр гаттатон сылгын ийтер жондор булыр гаттанотон тугунанер бааныктарын нады була же ол эми болону бааларын тубактарын нарынтон остолдор мен агам эмие урутунак бытын тугунан мандык селинен оңурар эте кенники тегденен келдиме түөткына баячылар кинилер төгүрүк бын оңурачулар каптагай бын оңурачулар же сейлинен хинхеке буку элбек оңурулар биркеник анадык бийникке тийе илим эми оңурулар эте инегинен сакалар кылгын ийтер болондор ол тугун сейлин кылын бардын тубага таарылар онда ол мастердар жиң былыр кылыы технологиянын оңорун көрөк бүтете дегендер келин выставкага жажык бүтете дегендер эн оңура жылдар музейге кирен көрбүтүм же былыр кылар кайда оңоролорун ону кинилер болгана үс кос сетини эргителер бит рисунок таарырга ону онтукайдарын барытын көрүп эле каалаан деп күттүк оңоролор бит картыскатын ыытар болам кинилерге ону картыскатын көрөн чугаатан каян хин үйрөтөлилер кайда коңулубдун же кастаганы сетини колобор мандык ураллар бээбейтин кытта мандык катагын бу очобу улаатын таксар же бу оно бу мандык кахыдаганы колбоанлар кеккелехиндер ураллар эбит бу мандык кудук рисунок тааран бараннар оно синиге сети тугунан сабынан туда сюда мандык ингенен кутуя камытынан олох олин онткойдор бого турустагар бого болор бит мен ак быстага ийжибат ону күн отугар бырак батакка караңгага күлүккө жарыттаккан онтукойун үйэле акпайы бит жембит ити музейге бар оңоктор сүүстөн такса саастак болоктор же онун ол кайда бул бака жылдар бере күрдүм гене эми олок булыр кыбалак обул туттулубу деген абырак эбирак боголек онун касыллагын ким да билбеп була же онто хордонокко барып кийин кайдар хабыссанга курдук ыстапан деген ылгыхыт бар биякы ол ыстапан
وأمور هدية تشيل الجعلة ملك تابي تيم يا خمان الطاتي وأنت كاين جينا هنا بغطا ولادي وأنا موزيين إكسبانات ولادي وأنا تمطر موزي غير أربع عربت بلي هتر دهتر كم دان ولغن قيابات جيلي دابا ولادي نادا تكلم بتيجر جبلين بارتة بيه خبا أمي باري بتجنر ولبتر إني قدان أمي كان بهلك تريتن أس كنتس بولولاندر بير موزي غطا دي ويني خدي كركين برد كمل هري بت إني أكمل هلدرن بلهم نري أتا بكر قطر كرا دختر تن كمل هلدر عاي بو يلا سكولنا بتريخ تاك إسبت عينا سكولنا بتر بيل إت إكيس كلاس كبيرنر إسبت ساندارا وانا هتس كلاس كبيرنر إسبت نيرغويانا بارو كمل هلدر ولا خان كر قطر مي كمل هاتشلر تا كمل سبكي هيجين هو إت هيدر ولا مي كمل هر قنا ما ترجع ما يتحاول كم بران قالر إني قنا كمل هنر بوت أولي بن ترجع تتل راعي بمن قبل من أمير نستخترن من قطر الله رب العالمين وتكني كبير لر بعض دخترنا سيدي خد دخترنا كني كبار نادي دخترنا خد دخترنا دي Оно бүгер бу мана оролларын бүгер сахылы таңас көрәгәр. Традиционныйге хисәр һәҗәлләр. Аны кенә тә җана бүгетнән җирләрен үләләренә ме оңрыктарын ады була, җылгыларын, нынактарын көрәктәрен ме ады. Максимовтар кыргыттарын кырыт дәхтәриттән иске узка сыгыран, селинен ситинен кыя кото җиргәр булбуттар. Иелергәр улахын көмә җана бит. Әйна, кымна кас класка хәмне йөрмән, хәмне доскола. Ну, он берет в класс, кого он здесь с школы вернет. Пусница. Ага, вы в Бутеряне. Ага. Он на Ксипине, где... Ага, на Тенерминке. А то был... Аджим Нария, он на мама, он... Доктора, он в Рудар вернет. Я рассказала, он на Сахар, как ничего на Аталлах. Он на... Он на Сахар, когда тут на Гаверин верит. А то встан бу селила, он на кирин растыгын, сахлыгын, он на дугаган, на кирин растыгын воде, ал кентен бартын кынан баранын нарылыгын, он на атюктюр күлдік болар. Антон ал кенеттен, атан тәхөні надатын улан сөймәқтерген орал. من کرد که چیست آن لیگن نمان دک شو باید بیت ور نمان دک فور اون که این مامو رو بیاره بین مامو برتن دالش شمر رو بیه بلم نیا نری بیاره بار بار تنگه تو کنی Ата бир күнгә әлбәх булган үс булны, буынды калырдык бутына тибген 30 минут. 30 минут булды. Хорогар час әлбәх нада булган. Онырмандык җырык әни ха туй бере дигән. Механдык җырык ата сахам сирин җын җырыга булай. Ул сахам сире хай трохтак булай. Сайды тұрақтақ бұлайы, кімді оңны қоқтақ тұғы әбігер бүтіп тұғынан жеріктен ұттырын, кімді оңны қоқтақ, дальше халғанын бара тұруайты бұлайы, кімді оңны ұатын ғына. Оғылы бұты өвері тектейдім, оғылы бұты өвері тектейдім. Вот, әне көлік бара тұрақтақ. Мәне түрабын, оңна нарлыбын, білім небін, мамаға.
Крачан сандары Капталжын Баатыр ден Олонконы үйреп бетін Олонколауын ийдинлерде. Капталжын Баатыр ден Олонконы үйреті сылчапын. Төхігір қаны Олонконы үйреті? Ишке. Бұл үркі жыл бұдан мұнда атығар, үркі жыл құлан ғуар қатығар, ақтан баран армастақ, уолан бітер улақ, аян тақстар күннақ, сырдық рас қалғаннақ, Арта туру дайду ден, веске абите абите ухил. Будай дуга уран хай бутына джан, ухан тенеен олар буттара абите ухил. Кинелер боллағына, сыхы мүнгінан сыспа селдеяғы сырыр қатан, хону мүнгінан хорағыр мостағы сырыр қатан, үрін елгені ехеннер, әміс атынан әмсақтанан, уңмат ухын тыңнан мұнттар, Әлбет керес еңейдеміттер. Желер отыра амдамына ақтымдыңы тұлыр. Тоғыз айдақ тамаран жұбары торуыр. Қатарылы бұт қатанмас әркенне қабет. Состуғанна қысоған ұқықта қабет. Бұманыға қолғақта қастырынен, қарақта қарырынен, қапты бұруй аттақ, қапталжын батырден, Өскен тәрін олар бұта әбіте үхі. Арас кен керді лоғатыттан бұсты-бұсты салғанан, сүйті-сүйті көрейін, бүгінге тиен келдіға ұмық бұт, ұсыран ийе ұға. Сақы істеннеңнері бәй-бәйлеріттен өренен, арас түмелерге кечелдіғақты қаралла сытар, бұлыргы таңа сап, туттар мал сал, тәрілілер тегілдебіт себе сектерін сыныя өретін, чинчиен, Иисус арас немаларын, мындырын тілінлерін, сақа ийе дуо детер, туспа уран суал тілелер. Бұғырдық өймекен далбар қотуттары, олыңғы ғығар бәлемнене иістеммет, төрүт иіс ұмсулғаннақ жоғырдарынан, иннекетін дағыны саңаттан саңаны, урантан ураны айы тұта, сетейілі ақтек, үрдік өрілі ақтек, үләлі қамсы сылжаларығар баға санабытынан бері бітін дүміктүй бі